Oi, hujan ni lemak ya ni. At, At, ade kutik, At. Apo dio, Bang? Boneka Chucky. Hei, adek, mano tu? Mano kan? Habis sunat boneka. Oh, jangan jalan jauh-jauh, Dek. Agek telangkah tai ayam kau. Lamo sembuh. Emang ado isinyo? Katik caknyo, Bang. Becak. Apo becak kelapo makan bulan? Eh, mano dulu kaki dulu? Eh, sini dulu. Eh, mano? Emas, emas, emas. Apa dia, apa? Oh, cari bos kau. Ih, kau. Lucu ya. Oh iyo, Bang. Aku baru inget aku nak minta reweng kamu hari ni, Bang. Kemano? Nak ngelamar cewek aku, Bang. Woi, At, macam-macam. Kamu. Iyo ni, cantik dak udah? Oh, kamu jingok deh fotonyo. Wih, cantik kan? Iya, ado tejingok. Sekali lagi. Eh, cantik lagi. Oh, iyo, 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 iyo. Elsie mano ngomong-ngomong? Anak rumahan ini, Bang. Oh, iyo. Kurewangi, tapi 2,5%. Ai, tenang bae kamu, dak usah 2,5, 70 lagi kunjuk, weh. Nah, ini nah, Bang, rumahnyo, Bang. Wih. Jangan dimati listrik, gedor bae. Assalamualaikum. Wih, canggih ya. Pacak buka dewek pintunyo. Boleh lah. Oh, batongan beretan ini lungo di bawah. Oh, ado yang tadi. Tadi bunyi ado ini. Batongan agek-agek aku kamu ni. Ngomong apo? Agek, gua ajak ngomong tu. Sawadikap, Nen, Nen, Nen. Aku Bapak Jasmin kamu ni. Hah? Bapak Jasmin? Iyo. Astagfirullah. Ah, kamu kuat kamu ah.